Díodíobh agus fáiltearás go Gaeilge i mo chraí agus má táú nua an seo díodit agus fáilte. Inniu bé mé ag Lord go a big faoi má chud Gaeilge agus faoin cheanúint olú. Tá mé arbís faoin fhíseán seo arbís. Ach dús caithfí mé Lord a faoi má chud Gaeilge. Chuir daoine ceist orm cúpla faoi má cheanúint má chud Gaeilge. Agus dúirt mé go ró an cheanúint olú agam. Ach ní ró an ceart agam. Bhí mé ag iarraidh a rá go bhfuil an uaimníocht ón cheanúint olú agam. Den chud is mó. Dóla mé mo chud Gaeilge ar scoil, agus ar scoil an airn fólamíonn tú an caighdeán. Mar sin ní úsáidim achan fácail sa cheanúint olú. Agus leis an iarne a rá, nuair a thosaigh mé an canéal seo, ní raibh mór an areolas agam faoi na cheanúintí, faoi na difear idir na cheanúintí. Agus ní ólamíonn tú mór an faoi ar scoil. Níl me chur an lucht ar an scoil dal an scéal, ach ní ólamíonn tú mór an faoi na cheanúintí. Agus ní raibh is agam faoin bhéid fácail atá sa cheanúint olú. Fácail, bríothra, rialacha, gramadacha, fásta. As an iarne a rá dóla mé a bhád níos mó in dhéana scoile faoi na cheanúintí. Ach tá mo uaimníocht mar an ggéine den chud is mó. Tá difear idir an blas atá agam agus an blas atá acu sna géalteachtaí in dúna ná. Ach sin an rocéine as BÉARLA fásta. Agus fiú leis an Gaeilge óna sé chundaí, tá sé mar an ggéine. Mar sin cabhfuil mé inis. Well, tá mé anmhaoch as mo chud Gaeilge. Tá an táid deargarm go raibh mé ábalta Gaeilge a ólam ar scoil. Cé gur ólam mé an caighdeán, is cuma liom, is brá liom an Gaeilge, is brá liom ar deanga. Agus sin an rud is táhachtaí. Agus tá mé an seo chun mo rá a rinslibh. Agus sin an chúis gur thosaigh mé Gaeilge i mo chraí. Mar labhraíonn BÉARLA an chud is mó den am, ach tá Gaeilge i mo chraí. Agus sin an teanga is fearr liom, ba mhaith liom í a rinslibh. Agus an cheanúint olú, well, sin an cheanúint is fearr liom. Agus tá mé ag obair achan lá ar mo cheanúint olú. Tá mé ansáasta le mo chud Gaeilge inis, ach ba mhaith liom an cheanúint olú a ólam go thomláin. Agus inniu bé mé ag rins fácail, fuaimníocht, bríothra atá ar leith faoin cheanúint olú libh. Tá an chéadrod faoin bhlas ina riara, mar tá blas difriúil acu sa géalteacht. Ibar a hain, nuair tá á fada an. Fuaimnítear á fada mar bhí sé sin an-aisteach dom a bhéal. Mar hampla, lá, dearm lá, deirtar le. Den chud is mó le, go bre, ná tá fiú, tá mé, té mé, té mé. Sin rud a thuirthaí tú faoi chara faoin cheanúint olú. Tháinig mo bhia mar sin bé mé ag just rí tríd an sin seo. Rud eile a thug mé faoi chara faoin uaimníocht ná CH in the middle of words. Fuaimnítear mar, well, tá sampla de dhí orm, mar hampla 7, 7. Fuaimnítear mar seart. 8 mar hampla, art. So a seart, a heart, a seart. Moving on, agus níos granmhara, seartan for seachtan, week, seartan. Seart, am seartan. Sample eile, charter art. So sin message, charter art. Ever trí rint fácail sa caighdeán agus cheanúintí eile, oscailte, fáscailte. Mar hampla tá an seapa fáscailte.
tá an siopa báscailte. Idea or a thought, smuoinsiú. Smuoinsiú. Tá cuma go bhfuil tí an smuoinsiú. Ag dul, ní chluiseann tú an dí. Mar hampla agam. Agam. Tá siad agam arás ar scoil. Tá siad agam arás. An focail same. Sa chaideán agus canann si eile céine, céine, ach sa canann olú cearna, cearna. Mar hampla ag an am cearna, ag an am cearna. At the same time, ag an am cearna. While sa canann olú tamalt, tamalt. So tá tí ag an dearú. Tamalt in anad tamil. Agus an ceann dearnach faoin umneacht an focail do Irish Gaeilge. Fumnítar mar Gaeilge in anad Gaeilge nó Gaeilge. Cearclóir sin an umneacht rudí sa múla faoin umneacht sa canamint olú. Sin éad focail specialta. Inis focail de friúla. Erdús an chéad rud. How. Okay, sa canann olú cé mar, cé mar. Mar hampla cé mar atá tú, cé mar atá tú. Agus tuair faoi deara an cí ina bhfuil mé ag rá cad é, cé. Sa chaideán conas, conas. Why? Catia, catia. Sin why, catia. Sa chaideán úsáidtear céin fá, agus sin an ceann úsáidem. Fásta, fásta in anad freisin. Freisin sin an chaideán agus capam I gánacht fásta. Fásta sin also tú, fásta. Achan, achan in anad gach. So gach sin an chaideán. Ach achan, úsáidtear achan. Achan duine, achan rud, achan múnseoir. Achan lá, every day. Fursta, fursta, in anad éasca. So fursta, agus easier, níos fusa, níos fusa, sin easier. Fursta agus níos fusa in anad éasca agus níos éasca. Dali, dali, in anad jacket. Mar hampla is dali a rá. Is dali a rá. It is hard to say. Is dali a rá. Ach, cloisian tú jacker a gcónaí sa chaideán agus canann si eile. Mal, late. Mal, late. In anad déanach. Mar hampla, go me leiscéal as bheith mal. Go me leiscéal as bheith mal. Sorry for being late. Seo focail den chéad sky. Is sprálam an focail seo. Fadúda. Fadúda. Sin focail Gaeilge. Fadúda. Is sprálam tá sé cho granmór. Fadúda. Like, you know, ní focail é sin. Ach, is focail é sin. Dúirt mé fadúda agus dúirt sé ní fíor acail é sin tá socam dá créite nach bhfuil. Agus dúirt mé Gaeilge Uladh I bú. Tá so go héanana thar a dhéana heilma. Agus tá sé deanta óna focail fadúda. Fadúda. Mar sin fecinn tú cadthaocha. Fecinn tú go bhfuil sé a bhád níos fusa fadúda a rá in anad fadúda. You know, just tá cuma amadach ar sin. Agus chéilíonn sé about, concerning. Mar hampla, níl is agam fadúda. I don't know about it. Níl is agam fadúda. Anis rint bríchra. Okay, an céicion. So, sa chaideán úsáidtear is féidir le. Is féidir le for can. Ach, sa canann olú, tigle. Tigle. Mar hampla, tiglam dolamach. Tiglam dolamach. Tiglin é a eáil. Tiglin é a eáil. We can see it. Chi. Chi. Chiefí mé go luath athú.
tíofaí mé go luathú. Bhfuil sí. Cloin. Cloin. Inionad clois. Dridge. Dridge. Inionad dún. Mar hampla, dridge do bhéal. Dridge do bhéal. Shut up. Close your mouth. Literally. Close your mouth. Dridge. Arc air. Arc air. Ceapam gur sampla cailil é seo an canúint olú. Arc air an onad féic air mar cílíonn féic attempt sa canúint olú ar ein nos. Arc air to watch or to look. Mar hampla dark mé ar scanán a réir. Dark mé ar scanán a réir. Agus tá sé le feiceáil san ácail don theatre. Arclan. Arclan, because you're like watching something. So, sin fácail eile. Arclan. Cílíonn fresh ach sa canúint olú úsáidtear in onad nua orintanta ceapan go núsáideann siad nua fásta ach car Beidir. Náart. Náart. Sin nuacht. Is cuibanlum nuair a bhí mé ag éisteach leis an radio na Gaeltachta bar scéalta agus chuala mé an fácail seo ag gcónaí náart agus ní raibh clú agam. Agus an ceann dearnach inné. Inné. Úsáidtear inné in onad tar éis. Inné, so sin after. Fiú leis an am. Cúig inné a ní. Cúig inné a ní. 5 after 9. In onad cúig tar éis a ní. So yeah, inné níos coitianta sa canúint olú. Agus sin é, bé mé ag deanú páirte dá go cinse mar tá golóir fácail eile agam. Tá súil agam gur bhain sibh sult as an fhíseán seo. Agus fag tracht, cad a ceapan tú faoin canúint olú. An maithlatí, cad a ceapan tú, agus ar waithleat níos mó a ólam fadúda. See what I did there? Fadúda. Bé mé ag rá an fácail seo, just ar fáam a héal. Ar éonos, tá súil agam gur bhain sibh sultas gur míle mai agah. Agus scarta amach do má fatriní mar a gcónaí gur míle mai agah as ar daciacht le núnach, mas míon leat a bheith é do fatrin tá an nasc i mo chuir síos. Agus sin. Gur míle mai agah agus tíofaí mé go luath sibh. Agus tá brónam. Agus tá brónam Fuminíar Gaeilge tá sé take away.